suka cantik-cantik di pagi raya. You guys nampak tak Mama punya makeup ni, Masya Allah. Okay, tapi Mama bukan cerita pasal makeup, tapi Mama cerita pasal eyeliner. Okay, eyeliner Mama pakai ni, you guys nampak terletak elok, very pigmented. Mama nak tunjuk dengan korang. Okay, Mama tak jual tu eyeliner ni, tapi bila ramai sangat yang minta, Mama terpaksa share dengan korang. Kenapa eyeliner Mama ni berani pakai dekat bawah mata, lepas tu very pigmented, cantik, senang lukis. Okay, tengok Zas. Ini eyeliner Mama. Tengok. Dan ini adalah eyeliner yang dulu saya pakai, tapi sekarang dah tak pakai dah sebab dah jumpa pengganti. Okay, so you guys nampak. 1, 2, go. Nampak? Depan korang tengok dia dah smudge. Eyeliner yang dia katanya dekat situ waterproof, smudge proof, tapi tidak. Okay, tapi yang Mama punya you guys nampak. That's why Mama berani pakai banyak-banyak. Mama berani pakai bawah mata. InsyaAllah kalau orang yang jenis berpeluh, bantu go. You see? Tak senang hilang. Pukul dia. Memang tak murah, tapi dia sangat berbaloi untuk tidak ada paraben, tidak ada alkohol dan tidak ada petrolatum. Okey, bila korang pakai rasa lembab sebab kita pakai natural base, okey? Lembab sekitar mata. Kalau jenis yang kulit sensitif, insya-Allah korang boleh pakai. Tak ada rasa gatal-gatal, bila pakai tak panas. Sebab apa? Tidak ada bahan-bahan kimia yang berbahaya. Kita nak pakai lamakan makeup kita ni. Jadinya tetap kena jaga-jaga. Tapi checklah dekat bag kalau ada lagi rezeki korang. Boleh cantik-cantik waktu raya nanti. Cantik kan?